Sel nädala lõpul toimub iga-aastane muinsuskaitsepäevade festival, mis tutvustab Eesti kultuuripärandit. Nädalavahetuse jooksul saab tutvuda majade ja mälupaikadega, liituda töötubade ja ekskursioonidega ning et muudel viisidel kodumajaloo ja pärandiga kurssi viia. Seekord on üritus alateemaks kool ja haridus. Kool ja haridus on ju midagi, mis tegelikult kõiki mingil moel puudutavad. Et kas või see meie selja taga siin asun näitus vanadest koolimajadest, et me kõik oleme käinud mingis koolihoones, millega meil on ilmselt väga emotsionaalsed mälestused või meie läbielamised ja sõbrad kooliajast või vanade õpikud. Et tõesti see teema on nagu nii lõputu. Festivalil saab näiteks läbi elada tsaariaegse koolipäeva ning tutvuda ka mitmete vanade haridusasutustega, mille olemasolust paljud nooremad linnaelanikud ei pruugi teadagi. Üks sellistest ekskursioonidest toimus täna ajaloolise Jaak Juske eestvedamisel. Kui me siin jalutaksime 200 aastat tagasi, 19 saad algul, siis me ei tunneks seda kanti ära. Neid hooned ei olnud ja toona ümber vanalinna oli siis Rootsi ajal, aga hiljem siis tsaari ajal ümber vanalinna rajatud muldkillustus ehk paisteli vööd. Ehk olid muldkillustused, oli vallikraav ja siia ei võinud ühtegi hoonet ehitada. Muinsuskaitseameti poolt koordineeritavad 60 erinevat üritust üle Eesti toimuvad kohalike inimeste eestvedamisel. Kõik need sündmused, mis toimuvad, on siis tulnud nende organisatsioonide soovist selle teemaga tegeleda. Ja need osalevad organisatsioone on väga erinevaid ja nad kõik ei olegi organisatsioonid, sest meil on muuseumid, raamatukogud, külaseltsid, aga on ka selliseid nii-öelda ülikoolid, aga on ka tõesti sellised lihtsalt pärandist huvituvaid, hoolivaid inimesi, kellel kes lihtsalt tahavad midagi toredat teha. Muinsuskaitsepäevad on Euroopa Nõukogu ja Euroopa Komisjoni ellu kutsutud ühisalgatus, mis toimub samal ajal kõikkel üle Euroopa. Ürituse kavaga saab tutvuda kodulehel muinsuskaitsepäevad.ee.